Zalian te rualvah cu zanriah an ei khop cu an puar a hnget zet hen ha maw si ding? Thangbawng thla cun Ruala in theithiam hrih hnik ti ahcun a von zau lawk. Sikei cu Thangbawng duh tawk tein buh a von bar ih kuttum tiat tiat. Ngata le ngasa thawthaw ding an suanmi pawl a pum a pum ih a von mom hlukhlo cu. Cuih hnuah ngasa hang duh tawk te a von in bet thla cun duhthah tawk tek te ih rawl a von ei ahcun a pum lamin a rak celh lo si ding. Zalian khal cun a rualpa Thangbawng thla cu a hnihsan vungvo men ih zanriah khawh thla cun an ngarepnak ding pawl an tuahmi ah thla cun nga thla cu an von ret ih cuticun ṭha te ih ngarep ding cun an ngarep thla cu an kil thok. An zanriah khop thla cu an rualvah cun an pum a puar ih cun ah hen ha maw? An thu khal a thaw zet. Zalian tla cun a nih lo bangin Ruala tuikum cu hi Nicer te rualvah thawn tlak aw ṭheu sehla a ṭha ding. Kanmah khal tu kan dinhmun ah tla cun khawkhat tlangval pitling nupi nei thei kan si zo ih, tiah tla cun taw a von thawh ih, cuvek thotho in Thangbawng khal cun, Sikei cu ka thinlung ah a umnak a reipi zo nain von simsuah ding hi khatlam zawngah ka ning vek maw zak a ziangtin si maw ka von um ṭheu ih cun ah ho khaw, tiah cun a rualpa Zalian ih thurelmi tla cu a rak bawh thlun ve. An ngarepmi tla cu a meisa in ih a ur ṭhatnak deuh ah tla cun ngarul an kaihmi pahnih sa tla cu zaphak cancan in an sahtanmi, an repmi tla cu a rep ṭhiṭha man lo pang kei ti phang hen ha maw? Thangbawng tla cu Zalian hnak tla cun ngarep a uluk zet. Tawkfang hnu ah tla cun Zalian tla cun, Himi kan dam ahcun hmailam khalah sapel vek tla in ramtawi sehla a ṭha ding. Vah kan nawh ih lo lam ṭuan kan buai ngaingai hlanah cuti a si lo awkah ziang Nicer te rualvah kan lo ih an feh tikcu ah tla sakhi sarep vek son ding tla kan nei lo pang kei, tiah cun a thurel tla cu a von peh vivo ih Thangbawng ih rak phur lituk tla cun a ziang tuah ṭuan ding dang kan nei cuang lo pi. Thaizan lam kan tlung ding ih ka remcan awkah ziang a tipsun lamah tla kan feh leh men lo kem, tiah tla cun Thangbawng tla cun a rak ti ve. Zalian cun si e, mizan lam ih kan zoh tami cangte kha a ziang maw ti lai, ngahring ih thlun ding kan keih thei pangah thaizing cu zingah thaithawh ei hlanah kan hong thliar duak kei ih a zamrang thei bik ih thlun kan tum ding ho khaw, tiah tla cun an rualvah cun hi zan hi an thu a thaw ngaingai. Tuanah Zalian ih rualpa Thangbawng in pi le pu ihsi ih an duh lomi cangai hramlak ih rawh le cangai hramlak ih a nung lai ih thlai ti vek an duh lomi thil an tuah pang ti khal cu an rak thei nawn lo. Tawkfang hnu cun an ngarep khal hiti cun ihsan sehla amah tein a ron rep aw thei ding. Zanzun thawh le ziangmaw caan ah tla kan peih len kan let kei ti ahcun an bukte lam tla cu an pan ih bukte sungah tla cun an rualvah cun kuak fawp phah cun tawkfang tla cu an meng bet. An von itcik suarso maw ti zawng ahcun an ngarepnak lam, an mai buk lam ra pan ih minung 10, 15 rual lai ra feh hlut lo thawm vek cun an buk a ra pan. An lu an von khai ṭha tein an von ngai ih an buk a ra naih deuhdeuh. Cule vete cun Zalian cun a meithal a cuh ih Thangbawng khal cun a namsau cu a cuh ve. Buk sung ihsi cun an ngarepnak lam cu an von bih dek do len zohman hmuh ding len an um si lo. Thawm cu a hong nai vivo ih tawkfang len a reh leh dukdi fawn. Thangbawng tla cu hi vek tonteh nei hrih lo tifam cu a mang a bang ngaingai. Zalian lawngte cun hiti vek thil umtu dan hi a thei ṭheu ih hi le vete hin tuanah a rualpa in aifir pahnih a rak rawh timi tla kha a von thei suak ih thil umtu dan cu Zalian cun a theithiam cih. Zalian cun, "Ziang a va si khal len thil mak lo men a si ding, ra aw kan it ke," ti ahcun ih a sawm ih ihnak lam cu an pan sal. An von sing zik duar do maw ti zawngah tla cun an bukte khawhmi tla cu an ron sawi ciamco ih Hi caan ah tla hi cun Thangbawk ih ṭih lutuk tla cu an mitmeng a phaw ke ke thluh thei. Zalian cu zamrang zet cun meithal sawn a tlan suak ih, "A zo saw maw nan si? Khuasia pawl, nan ngam a si ahcun ra suak hnik hen uh. Mai hmuihmel hman langter ngam lo le mai ruangpum hman langter ngam loin a ziangah saw in ra tawh buai? A ziang saw nan huat thu kan rel?" tiah tla cun Zalian cu amah tein a pa tel lo ih ram a toi ih hiti vek ih a hro aw kungkau hmaisa bik ṭum khal a si ding. Cule vete cun an buk sawitu pawl tla cu anmah hmuh ding um si lo cun an dai le khup khi. Ti ngaihnak an thei nawn lo, an mang a bang zet thlang ih a netah tla cun an ngarep tla cu an va let leh thul, an rualvahte cun, "Himi zante kan itthat nga thei ngaingai kei maw?" tiah cun an khuaruah a har zet. Tawkfang hnu cun itthat ding cun tim an von tuah leh lala ih cule vete cun an buk saklam ihsi tla cun lungtum tum ngaingaipi rong ril tuk to vek tla cun hmun hnih hmun thum ah a rong awn rumro ih an bukte ron deng siat ron nen per thluh ding vek tla cun thawmvang a rong um ciamco. Hi ṭum ah tla hi cun Thangbawng hi a ṭih ngaingai ti Zalian in a hmuh tikah Zalian ih thin a heng ngaingai thlang. Zalian cun, "Ruala, na thinphang aw hlah, zianghman ṭih aw hlah. Tu ah tla cun hmuh theih lo kan tawng ih ni ni khatkhat ah tla cun kan khua, kan miphun kilhimnak ah nang le kei tla hi ral hmaiah namsau thawn si maw kan din lai ding? A hiti vek anmah ngai kha hmuh theih lo ih ruangah na ning a ṭih maw si? Thu ṭha tein von ruat awla ṭan von la sal hnik e. Ziang Bawlhmun tlangval si maw kan si? Na thin tinau hrimhrim aw hlah," tiah tla cun Zalian tla cun a rualpa Thangbawng cu theitawk cun thazaang a pe. An itthat thei si lo tla cu an ngarep repnak meisa tla cu an va som ṭha thul ih an ngarep tla cu, "Himi i thah thei lo ih zarah ngarep ro ṭha takte kan tlun ding a si si," tiah cun an rualvah tla cun an von capo aw linglet. An ihlen a hmu cuahco phah thlang thawn it ding cun bukte sungah cun an lut sal lala. Hi ṭum hi cu a hlan vek a si nawn lo. An buk an ron sawi lala ih an buk a par lam ih tlahci ih an ṭennak hmun thum lai tla cu a rong cat phukphi. Zalian ih sup aw thei lo thinheng cu meithal thawn a tlan suak ih, "Keimah Bawlhmun pasalṭha Bansawt ih fapa Zalian si maw ka si?" ti zawngah thawmvang a theihnak lamah cun a meithal cu a kap puak dumdo. Zan zinglam naih thlang thawmvang reh laifang tifam cu a meithal puak thawm khal hi a ring in a khawk ruangro, a khawk rumro. Thangbawng cun Zalian ih umtu dan a zoh tikah a pa Bansawt a va zon ngah zik so. Mah rualvah tein ram kan riak ih hivek thil kan tong ih ningṭihnak pakhat te hman a neih lo cule, tiah a rualpa zohṭhim cun a von sang mar ve ih anih khal cu buk tual ah tla cun a ra suak ih a au a kiau ve nasa. A keimah, Soser Kaptei fapa Thangbawng si maw ka si, a von ti ve rumro mai. Cuticun an thawmvang khal cu a vong reh lanta. Zalian cun, "Ruala, nang va it aw. Ihkhop lo tuk ih kan um ahcun thaizing lam tla cangte thliar ding kan zuatmi tla kha kan thliar ngah thei lo pang ding," tiah tla cun a rualpa cu ih a fial ih asinain Thangbawng cun rak duh ve ce lo. "E, si hlah e, rualvah kan si ih kei ka ihthah ih nang ih in kil awkah ziangtin saw cang thiam ding," tiah cun a tlawm ngai awter. Asinain Zalian cun, "Ngarep hi ka ron let sal ding ih voikhatte cuih si cun ka rong it ve ding a si si, kha rak vong lut hmaisa aw nang," tiah tla cun a rualpa Thangbawng cu a fial. Thangbawng cu tawkfang cun a vong itthat ih a sunvute ngakai le a lungphoknak thaw ih tidai rak tlangleng tifam cu a ih a hmu zet cu si ding a hngawk thurthlau cih mai. Asinain Zalian cu hi zan hi a rualpa ih kiangah cun a vong it lo. An meisa tla cu a kil ṭha ih an ngarep cu ṭha tein a rep ih hi caan ah hin a ruahnak ah thil tampi a ruat. A pa ih dinhmun a von ruah caan le a pa hin zan khat mitsin tong pang sehla ziangtin ha kan khuasak ding ti vek tiang thu tampi a ruat phah. Zinglam zingpitte ah tla cun An thaithawh ding tla cu a rak suang kerh ko ih, mizan lam ih ngarep a thaw ding timi ngata siseh, ngaler rep ti pawl tla cu thaw ding ih a ruahmi pawl tla cu thaithawh ding hrangah tla cun a rak suang. Tawkfang cun Thangbawng khal a rung tho fuapfo ih, "E khei, Ruala, na va tho tuan em? Rualṭha," tiah, "Nang hi cu ziang tizawng khalin ka lo bangin ka lo tluk thei lo cu a si hi maw?" tiah cun a rualpa tla cu a capoh. Zalian cun, "E, kei teh ka tho pek fang hi, buh hman ka rak hmin fangfang a si si," tiah tla cun a rak capoh ve. Tawkfang hnu tla cun kuak an von fawp ih, "A si len, thaithawh ei hlanah cangte kan zuatmi kha kan hung thliar lo li ke, ngahring ih tlunmi mal lai kan neih lo ahcun a ṭha lo ding. Ka pa tla kha ngahring hang duhtawk tein hrawp sehla, keimah khal hin a dam vurvi si ka zum," tiah cun thu a von bet ve Zalian khal cun. Cuticun an rualvah cun mizan lam ih cangte thliar ding an zuatmi tla cu an hung thliar ih, zum hnakin mizan lamah nga an rak tlang lut ṭha hen ha maw si ding? Ngata zaphak cancan, ngaler tla cu banrek tiattiat lai tawkfang lai tla an kai. Ngavok siseh, khuainga tla cu hi vekin khuainga an rak tum in an rak hrawl teptep thei si maw, tiah cun an mang a bang tawkfang cu ngahring khal in an kai. Keih theih mei nga a um nawn lem lo an ti cun an nga keihmi thaw cun an rualvah in zo le zo lo cun an buk lam an pan. Bansawt ih fapa Zalian, a pa in ramtoih ramvahnak ih cangvei dan ding rak zirh ṭheu ti fam cu buk an va thlen cun buh hmin cia le mizan lam ih ngarep suanmi a rim khal hmui vohvoh ei ding cu an buk tual ih vutdur meiling hiamhiam sir ih an retmi te tla cu thaithawh ahcun he le hnik an rualvah cun an von ei. Rawl an khawh zik lamah tla cun Zalian cun, "Himi ziangtin saw kan ngarep hi zat, kan ngahring len hi mi pakhat phurh tham zik te lai kan kai fawn si, ziangtin saw khua kan tlun ding?" a von ti. Thangbawng cun buhbar tun to phah tla cun tihang a von hluk dur do ih cuih hnuah, "E, na thinphang aw hlah. Keimah Soser Kaptei fapa Thangbawng si maw ka si?" a von ti ih mizan ih a au dan tla cu ṭha tein a ruat ih a hnih a suak leh hen ha maw, hnihsuak capo sainak ah amah lala cun a von hmang ih an rualvah cun an kaa rawl um tenten lai tla cu ziang ngai lo cun an hnih uak o ih an ka sung ih rawl tla cu a lang tun ti. Thaithawh ei an von khop ih Thangbawng cun kuak fawp phah cun an pawn kawrte ral ih rua pum thum pum li hrawng tla cu a va sat lohli ih kuak fawp phah cun a von tham, a von tham, a von thlek ih a von lau ih tawkfang cun bawmrang pahnih an phurh ding tawkte tla cu a von tah ṭheh lohli. Hi ṭum ah hi cun Zalian hin a rualpa Thangbawng a bang lo ve ta riai. Zalian cun, "E, khei, himi tluk lo rim, bang lo rim na va nam em?" tiah cun a rak capo ve ih Thangbawng khal cun, "A kha kha lo ziang ka ti, Soser Kaptei fapa rualpi manah phur nuam zet tein khualam kan tlung ding a si hi," tiah tla cun Thangbawng cun a rak capo kir ve sal. Zalian hi hramlak lamah tlanlen khuasak dan thiam ve zet si khal sehla, bawmrang tah kherkher ah cun a rualpa Thangbawng hi a rak bang ve lo a si hi. Rawl an khawh tla cun an ngarep tla cu bawmrang sungah tla cun an von san ih an ngarep lawng hman cu mi pakhat phur khop an kai. Ngahring le an thilri ziangmaw tete pakhat in a phur ih cuticun an pahnih cun an sawmso a tun to. Tawkfang an feh cun Thangbawng cu vantau cun vanlam ni tla cu a hun zoh ih, "E, Ruala, nuamnai tein feh khal sehla hi khuathim hlanah inn kan thleng thei ding a si hi, nuamnai tein kan feh ding aw, kan bangcau tuk tla a si ah tla cun hi fala tla kan leng thei lo pang ding," tiah cun hmunso ni sakheng leng ih an feh lai khalah cun hitei rualvah hi cu hnihsuak capo an sai phah thei thotho. An tlun lamzin tuan tla cun thunuam tla an rel ih an lo ṭuan ding an phur thuhla le tuikum tla cu an lungduh, an tlak ding le an lungduh thawi an bat aw ṭheu ding thuhla siseh, an lo neihnak le khawn kum dang hnakin an khua a neih ih a nom ding thu tla cu lamzin tluan an rualvah cun an rel ih an thu a thaw zet. Zalian tla cun, Ruala, Nicer ih rualnu Hnemtawi hi a thupte in na mitmei deuhnak a rei thlangin ka thei ih, ziang saw nan dinhmun, tiah tla cun a von capo bet. Thangbawng tla cun hniuhak ho phah cun, E, Hnemtawi vek tla cun in duh sehla ziang, ka lungawi ah zante ka itthat thei ding sawm, tiah a rak bet ve. Ni ni khat khat ah cun hite pahnih khal hi duhdawtnak zuan ah an uai tlang leh lo ke ti zo in saw va sim thei. An rualvah cun an zumhnak in an rak feh cak hen ha maw, an khua tla cu an thleng zik cuahco thlang. Zalian cun a rualpa Thangbawng hmai feh sawn cu, Ruala, tuiṭum cu khuasir lam in kan lut ke, a von ti. Cutikah cun Thangbawng cun rak theithiam lo li ih a nang ṭheu hi cu aw, pi le pu zawnruah dan hin a thiam thei lituk ih, a ti. Khuasung an vong lut ih tawkfang an feh hnu cun Zalian cun Nicerte ih tual ah cun a phur a von ṭhum duak ih Hrangkio le Ngunnei tla cu tappi ah an rak to. An hnenah cun, Ka pu, hi ngathiar in kan riak ih hi nga hi rak ei ve au, tiah cun zinglam ih an keihmi ngahring zaphak cancan tla cu an voikhat duhtawk ih ei khop ding tla cu hnahcang hnah in a ziangtik lai ah a hen ha maw a rak fun ding, a pi le a pu si mei ding ih a beiseimi Nicer ih nu le pa ih hnenah tla cun a vong pe lohli. A van a sia ih Nicer a rak um lo kherkher cu zan khatte ram an von riak ih a lungduh Nicer a hmu lo hi a hrangah cun kumpi kum khat liam tuk vekin a rei tho. A ra kir leh lamah tla cun Thangbawng cun a rak hnihsan huamho ih khativek a si awkah tui kan len leh caan ah cun mithmai ṭha khal kan co phah em ding e ti cun a rak capo ve. An rualva cun inn lamah an vong tlung ih Zaliante inn ah tla cun an nga keihmi ngarep le ngahring tla cu vo an von zem aw ih Bansawt tla cun tappi ih rak to phah cun kha rualvah ramtawi nan si ih kan khua ih nuhmei ramtawi thei lo pawl hrangah tla nan ngarep tla hi an voikhat hang fingfing tla in zem awla a ṭha ding e tiah ruahnak a rak pe ih an rualvah cun an von zoh aw ih an hnisuam si. Thangbawng tla cun pa le ruahnak ṭha petu neih man ah a si lawn ti aw ruala kan ngarep hi an voikhat hang fingfing dingte tal in kan pe fingfing ding ih a hlei ummi sunte cu kanmah in hnih kan zem aw ke. Hlawhtling tak kan si zia hi kan khua ih nuhmei ramtawi ngathliar ih riak ve thei lo pawl in kan zan rak zo ve sehla cutluk ih thil ṭha a um ding sawm, tiah tla cun Thangbawng tla cu a phurtu tu ah a ṭang ih hi ṭum an ngathiar an nga keihmi pawl hi cu an khua ih inn ziangmaw zat hnenah tla cun an pe suak ve ih anmah khal an hlim in hlawhtling an ti aw ve nasa. Zan khat cu Zaliante rualvah tla cu Nicerte inn ah an hong leng ih hi zan hi cu an vanṭhatnak ai hen ha maw, Nicerte rualvah lawng inn ah an rak um ih inntek nu le pa khal an rak um lo. Cu lawng si loin innleng dang pakhat an rak nei ih cu lawng an rualvah an vong thlen hnu tla cun an thurel a kai aw khawm bok ih an nuam derh do tlang nasa. Tawkfang tla cun Thangbawng khal cun Hnemtawi tla cu zan dang bang lo zet tla cun a bia. An mitmeng an ton awk caan ih an umtu dan tete rak zoh thiamtu Nicer le Zalian tla cun an rualte pahnih umtu dan cu a rei hlanah duhdawtnak khur ah an luang lut mei lo ding maw ti ih ruahnak tla cu khat le khat sim thei aw si loin cuvek ruahnak bang aw cu an nei. Tlangval hrekkhat dong leng ding pawl khal cun Nicer le Zalian ih thuhla hi an khua ih mi tam sawn cun an rak thei zo. Duhdawt aw zette pahnih karlak ih rak ther awk ringring nuam ti lotu thinlung takte ih Nicer rak ngai ve si tlangval hrekkhat tla cu hi zan hi cu leng duh le sal loin a cunah feh kan ṭul ti ahcun ziangmaw puhmawh terek hawl in an tlunsan ṭheu. Hi zan hi cu an rualvah li hin an nuam aw nasa. Buhtuh, vainimtuh ihsi in bat aw ih tlak aw ṭheu ding tla cun hi zan ah tla hin an rel tlu ih an phur ngaingai. Thangbawng tla cun capo thungai deuh tla cun kan lo ih kan feh ni ahcun kan arpi thau a si lo len sakhi sarep nitinte suncaw ah ka lo son ding. Asinain sakhi sarep cu kan rualvah ih ram kan toih tik ih kan kah dingmi ho khaw, tiah tla cun capo vek tla cun a von rel leh sal ih, hi zan hi cu nicer tein hi an rualvah li ih an hnithawm le an lungawi thawm in a khat. Tawkfang inntek nu le pa an rong tlun hnu tla cun Zaliante rualvah tla cu an tlung ve. An tlun zin ah tla cun Zalian ih rualpa Thangbawng cun, "Ruala, tulai kan khualalpa ih fanu Hleitlem ra beiseitu an um ti vek thawm an rel ka thei e, nangteh na rak thei maw?" tiah cun Zalian cu a sut. Zalian cun, "Kei cu vek thawm vang zianghman ka thei lo ho khaw," a von ti. Thangbawng cun a thu a von peh sal ih, "E, khinah Khuangtum lal Hrangling ih fapa Buanthawm in a ra beisei an ti kha. Tuiṭum tla cu palai vek deuh tla in an ra a si hmang e, hrekkhat kan khua pawl ih rel thawm ka thei e," tiah tla cun an khualalpa ih fanu Hleitlem ih thuhla tla cu Thangbawng tla cun a rualpa a von sut ih Zalian cun zianghman a rak thei lo. Si e, Rotinmang hi a nupi Kipnawn thaw hin fanu fapa duh um zetzet an nei. A fapa upa bik inn pawn a suak zo ih fanu Hleitlem a nei ih Hleitlem ih nau ah Zungpar a um. An nauta bik Rozathang hi tu ah hin tleirawl dinhmun ah a ding lai ih an upa bik Dinhmung lawngte cu nupi fanau nei in Bualhmun khua ah hin inn a dang zo. An hrinhnampi cu a si lo nain hi lai caan ah hin ṭongkhat hmang an si. Khuakhat le khuakhat an karlak a hla aw aw ih thil hmin pahnih pakhat an hlam dan a bang aw lo ti vek bak hi cu ṭong a dang aw lo. Khuangtum khua hi Rotinmang ih lalnak Bualhmun ihsi tla cun mi cak hrangah cun ni hnih hrawngah an ban thei, cutlukin a hla ve. Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm hin Rotinmang ih fanu upa sawn Hleitlem hi nupi dingah a ra dil. Cuvek thawm cu Zalian hin zianghman a rak thei ve lo. An rualvah cun an inn an thleng ih an mangṭha aw ta. A thaizing zingkhua a hung vang ih thaithawh an von ei khawh cun Zalian cun, "Himi um a har tuk aw, tuini cu ka rualpa Thangbawng le khawn an lo lamah a feh ih khuisaw kan khuataw mawnghmawk kha vate in an tlan ka zum e, khuisaw um har phen ah vong pel men keng," tiah tla cun vate pel ih toih vah suah a tum. Hi zing hi cu an nauta bik tla hin a u Zalian ih vate pel ding tla hi a ngen ih a ṭap ciamco. A pa Bansawt cun, "E kha, pate, ṭap hlah hen. Na u dung na thlun thei tik len nan unau in ram nan tawi leh ding a si si. Tun cu kha hramlak ah tawivak thei dinhmun ah na ding hrih lo pi," tiah tla cun a fapa nauta bik tla cu a rak hnem ve ih a rak lem ve nasa. Bansawt cun a fapa Zalian hnenah cun, "Kha hramlak na feh dik si, na namtong na keng lo bang ih mipa fa tu vek tikcu ahcun namtong tal keng lo in saihli thaw vek ih ram toih ding a si lo. Ralrinnak hi ziangtik lai caan khalah tlaksam ding a si lo," tiah tla cun a fapa Zalian tla cu a namtong keng ding tla cun a cah ta. Zalian khal cun a va si ngai em ti ahcun a namtong cu a tawngphu ah a san ih an khuataw hmawng tlan vate pawl tla cu vong bawh ding cun a pok suak. Himi ni hi Khuangtum lal Hrangling ih fapa Buanthawm le Khuangtum ih mi ralṭha an rinsan zetmi micak Hrenthang siseh, midang tlangval pathum pawl thawn mizan lam Rotinmang ih lalnak Bualhmun khua an upa inn ihsi ih an riak cu thaithawh khawh ah Rotinmang ih inn an pal ta ih cuih hnu ahcun tuihnu ni riat hrawngah Rotinmang ih fanu upa sawn Hleitlem hruai dingin aman le thil ṭulmi dang pawl thawn ra kir leh sal ding ih thu ṭha te ih an rel hnu ahcun an khua Khuangtum lam pan dingin an rak pok suak ve. Zalian khal cu hmawng a relnak tla cu a vong thleng. Hi hmawng hi pacang hlam 2 hrawng zinsak ih ding a si. Hmawng hnuai hi hmawng hnah a um lai ah tla cun a hnem duai dih ih cu lawng a va si lo. Hmawng hnuai ih zin nah hin phur von ṭhumnak rem em em lungphengpi pahnih a um ih, hi hmawng hnuai thlengtu pawl hi cu a rei lo te a kuak von zual sung te tal to ta lo hi cun an um thei dah lo. Zalian khal cun hmawng hram thlar duai dipi phen ah tla cun kekak derder cun zin lam ih si lang lo lam ah cun zin sak lam ah tla cun a rak to. Vate hrekkhat tla cu pali panga lai a rak sai tlaman zo. Vate pakhat a sai zik zawng ahcun pawn lam ihsi in minung pali panga ti theih theih fahran thunuam zet rel phah ih rong hni uak au hai pawl thawm ih ruangah cun a vate sai ding tla cu a zam phurpho. A thinlung te cun aw a va poi ve. Asinain ziang ti ding saw maw an si ding? An hni thawm le an ṭong thawm ahcun kan khuami ding an va bang lo em, a ti zawngah tla cun cu pawl cu hmawng hram phen te ihsi cun von zoh khaw, a theih dah lomi, a hmuh dah lomi an si. Hi pawl hi Khuangtum khua pawl an rak si. An ra phei vivo ih hmawng thlar hnuai ah tla cun an ra to. An lak ih Hrenthang cun, "Himi tuiṭum kan thangvalh cu a per zikte thlang a si si maw? Khoi saw? Rotinmang lalnak Bualhmun khua ihsi ih kuhsi in funmi tla hi a thaw saw thaw lo. Fala rim tla a nam ding ka zum e, von zual ta kung lah, kan thaw kan von suah ta kei cu," ti ahcun hmawng hnuai ahcun Khuangtum khua ihsi ih Bualhmun khua ih a ratu minung panga cu an to huah hi. Kuak zual phah tla cun Hrenthang cun, "Tu cun Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm ih nupi ding cu kan bia fel zo ah a cang. Kan tumtah le kan beiseimi taktak thil hi Rotinmang rori khal in thei lo ih a vong um thei hi cu a va mak lawmmam em," ti ah tla cun an hni huak ho. Buanthawm tla cu a ron ṭong ve ih, "Khuangtum lal Hrangling ih fapa keimah Buanthawm ih nupi ah Rotinmang ih fanu Hleitlem kan tlun thei a si ahcun kan tumtah le kan beiseimi taktak sawn vekin kan khuaramri Bualhmun khua kan mit hmuh thei cin hi cu kan khua Khuangtum ram ah kan rian lut thei ding a si hi. Cuih thil Rotinmang ih a duh lo ah hi cun a fanu hi a sunglak ding ih cu lawng si loin Bualhmun khua pawl hi vutcam ah si maw kan can thluh men ding," ti ahcun an rualvah nga cun an hni huak ho rero men. Cutikah cun Hrenthang khal cun a thu cu a ron pe ih, "Nan thei maw, mizan ih Fala ka lennak ah Rotinmang ih khua pasalṭha Hmar le Lusei pawl hman ih an tawh an tham thei lomi bansawt tla tu cun vok rawl pe le nau umtu ah a si maw a ṭuan? A ziang tuah ṭuan kha nei thei loin hriamhma a tuar ih a thi lo fangfang an ti ho khaw," tiah Hrenthang tla cu vantau tahrat cun a hni uak au ciamco. Cule veten Buanthawm khal cun, "Tuiṭum ih kan khualtlawnnak cu kan hlawhtling. Bualhmun khualal mifim an timi le ralrel thiam, a khua le ti duhdawt ih kilkhawi thiam zet an timi Rotinmang rori kan bum ih a fanu Hleitlem tla tuihnu ni 8 ni hrawng ih ra hruai dingin kan lemtlu thei hi cu kannih Khuangtum khua pawl hi mi menmen kan rak si lo hi maw?" ti ahcun an rualvah nga cun thunuam an rel ih an hni tluak tlo rero. Tlangval pakhat cun, "Rual le uh, kan ṭong hi kan sup deuh kei uh. Mi upa in thing le lung khal in hna an nei ho khaw an rak ti ṭheu kha mi tla in an theih pang ahcun kan thangkam hi per lo in si maw a um ding?" a von ti. Cutikah Buanthawm cun, "E, a A himi atu vek khuaro khuacar lai ah a zo so kan kiangkap ah hin rak relh paih ding, tiah cun a von ti. Zalian cun Hrenthang ih ṭongkam a von theih tikah cun a thinlung a na zet. A pa Bansawt an hmuhsuam an nautat zia le an khualalpa Rotinmang rori an bum ngah ti a von theih ahcun, hi pawl hi hiti ih thlah liam men dingah cun thil cang thei ah a ruat lo. Cuih ruangah Zalian cun thu ṭha te cun a von ruat ih, a ziang a va si khal len ka pian tawk pian hi Khuangtum khualal Hrangling ih fapa Buanthawm lei pawl hi a thupte ih ka thlun lo ahcun kan khuahrangah siatnak a thleng thei ding. Kan khualalpa Rotinmang an bum ngah zo ih a fanu tiang tiang ih an bum vivo ding hnak tla cun ka tikcu caan le ka nunnak thap khal in hi pawl lak ih pakhat khat tal kai hrem ih kan khua Bualhmun ih ka hruai tlun lo ahcun hi thudik hi Rotinmang in a theisuak thei lo pang ding, tiah cun thu felfai takte thuṭhennak a nei cih. Tawkfang cun Buanthawm le Hrenthang lei pawl khal cu an pok ve. A lang thei cin an liam norno maw ti cun Zalian khal cun a saihli cu hmawnghram ah cun tanta tahrat in a namtong cu a phor ih Khuangtum khua pawl cu Zalian cun an lak ih pakhat taltal nungdam ih Rotinmang khua, anmai khua Bualhmun ih hruai kir sal ding tumtahnak thaw cun cu pawl cu a dawi.